E tō te hui faʻaroʻo ē, te rāveʻa mau i ʻite ai te taʻata i te ʻōpuaraʻa faʻaora a te Atua. Tei haʻamanaʻohia mai e te tamaiti, ʻia rave ïa, e ʻāmui tātou i roto i te aroha e te here o te Atua. Tā te fenua e faʻaʻite noa ra. Tē varevare noa ra te reo o te paʻari, te reo atoʻa ra o te faʻaroʻo, o te māʻohi, i te nā ʻō ra ē. Tei raro aʻe te māʻohi i te marumaru hanahana o te ʻuru, te haʻari, e te mei. Tē haʻamanaʻo mai ra teie nā parau e toru i te faufaʻa tumu o tā te Atua i faʻaʻite, e i hōroʻa nō te māʻohi. E tāpaʻo vai tāmau tei faʻataʻahia i roto i te hiroʻa, e te peu tumu o te nūnaʻa māʻohi, nō te tauturu iāna i te haʻamanaʻo i teie nā parau e toru nei. ʻIa ora na. Parau mau i ʻō faʻaʻepoʻeporaʻa, ʻEfaraima tāne, ʻEfaraima vahine. Terā tō māua i ʻō faʻaʻepoʻeporaʻa. E terā hitu ʻātete, e haʻaʻepoʻeporaʻa e māua, e te vaʻu, haʻamauhia e māua e ʻĒtārētia. Matahiti 80. ʻAvaʻe ʻēperēra, haʻamauhia roa e tiʻatono o te pāroita, nō Papetoʻe nei, ā. Mai te reira matahiti, e tōʻu haʻamauraʻahia riro mai vau e tiʻatono, e tae roa mai te matahiti 86, tōʻu ia māʻitiraʻahia e ʻauvaha pāroita, nō te pāroita nō Papetoʻe nei. Matahiti 86. Hinaʻaro vau e pāparau atu ia ʻoutou, e te huru tō māua oraraʻa i roto i tō māua oraraʻa faʻaroʻo tā māua i rātere mai. Terā taeraʻa mai o te ʻorometua Vaetua, Forest. Nāna i tōna tau, taui ai te mea, ʻōroʻa. Tā mātou ʻōroʻa. Matahiti 1995. 1995. Taui ai tā mātou ʻōroʻa. Haere mātou i te ʻōroʻa māʻohi. Ā, tē vai ra rā te mau ʻohipa i terā tāpati, ē? Terā mau ʻohipa i te hia. Terā taime i faʻamaitaʻi ai te ʻorometua Vaetua i te hīmene ʻōroʻa. Tōna haʻamaitaʻiraʻa i te hīmene ʻōroʻa. Te hīmeneraʻahia te hīmene ʻōroʻa. Te mea i te hia, hōʻē mataʻi. Tā mātou parau haʻamāramarama, ʻua tāpirihia nō te mea e ua riʻi paʻi terā mahana, tāpirihia te haʻamāramarama, ʻua turuhia i te ʻōfaʻi. Haʻamāramarama. ʻAita ia i tātarahia te mea. Te tāpoʻi o te taʻiraʻa māʻa ʻōroʻa, ā? Haʻamaitaʻi mai ʻōna i te hīmene, tē pou mai ra ʻōna nā niʻa mai te purupeti. Tupu ai terā mataʻi. Hōʻē taime. Terā tupuraʻa terā mataʻi terā taime, mahiti te haʻamāramarama. Mea turu e pauroa te parau ʻōfaʻi i te pūhou i raro. Pāparari tā mātou parau kāro. Tā mātou taʻiraʻa māʻa ʻōroʻa, i te vāhi āteatea. Te hōʻē heuti. Tāpoʻi, ʻaita hōʻē heuti. Vai noa mai terā. ʻUa rua i te mataʻi. Terā vavaraʻa, terā mea mataʻi e reva roa i rāpae. Terā haere i rāpae, ʻore roa te mataʻi. Terā mahana, ʻoaʻoa tāʻatoʻa ra te nātura. Nō te mea, terā te mahana mātāmua o rātou. Tae i te fare pure. Nō te mea, i ora noa ia mai, e uaine te faraoa, māʻa rāpae. Nō rāpae mai. Te mahana, ʻa tahi ra te māʻa, tō te fenua, tae i te fare pure. Terā te tahi tātararaʻa tā māua i tāpaʻo nā māua te reira mea, mai te reira taime, mātou oraraʻa mai e tae mai te mahana. Lorsqu'on a commencé l'animation théologique au niveau de l'église protestante Maohi, on a plutôt choisi des thèmes bibliques et on travaille sur ces thèmes bibliques-là. Après, depuis une vingtaine d'années, la réflexion théologique s'est centrée sur le Maohi, sur sa terre et sur sa culture. Ce qui fait qu'il y a quelque chose de nouveau. Moʻorea est bien parti là-dedans parce que il y a pas mal de pasteurs de Moʻorea qui faisaient partie de l'animation théologique. Et c'est pour cette réflexion. C'est-à-dire, ils ont repris cette réflexion sur la culture, sur la langue, sur le Maohi, à Moʻorea, dans le troisième arrondissement. Et à l'époque, le président de l'arrondissement, c'est le pasteur Antonio Temariora. Il y avait à l'époque aussi d'autres pasteurs comme Temarama Rapari, comme le pasteur Rono Tumarin, Te Uiotoa Émile, et Vaetua Flores. Eux, ils ont tous soutenu cette réflexion. C'est pour ça qu'on voit à Moʻorea qu'il y a certaines paroisses qui ont introduit, qui, on peut dire que, qui ont valorisé tout ce qui est Maohi, quoi, hein. On retrouve par exemple à Papetō où on danse dans le temple, c'est une chose qui ne se fait pas dans les autres temples. Mais lorsqu'on apporte quelque chose de nouveau aussi, il y en a aussi qui sont réticents, hein. C'est ça aussi, il faut tenir compte, parce qu'il y en a qui ne veulent pas rester dans leur paroisse si jamais on introduit les éléments locaux. Mais ça, c'est tout le travail alors du pasteur, du conseil des diacres, à voir avec tout le monde comment il faut concilier tout ça. mahana, nā ʻoe hōroʻa teie mahana. ʻIa, ʻia. ʻIa riro e, e rure i te Atua e. I ora vau e 100 matahiti. Vau, ʻo Teiso Taʻata Maritaʻi. E tamaiti au nā te hōʻē tiʻatono parauhia Teiso Taʻata Firipi. E motu atu ana te tahi pāpā rūʻau tōʻu, ʻo Ariʻiore te iʻoa. ʻA teie tātou i teie nei hora, i mua i teie nei ʻāparauraʻa. Nā ʻō nei au e faʻatiʻatiʻa pauroa te mau mea tā ʻite mai i roto i te parau nō te faʻaroʻo. Mai tōʻu naʻinaʻiraʻa mai, nō te mea tōʻu mau metua tei roto i te faʻaroʻo. Paʻari atu mai vau i roto i te faʻaroʻo, mai tōʻu naʻinaʻiraʻa mai e vau paʻari roa i teie nei mahana. I roto rā te tereraʻa, e te roaraʻa o te tāviniraʻa i te Atua i roto i te faʻaroʻo, ʻaita atoʻa e nehenehe e parau ʻaita e fifi tupu ra. Mea rahi te mau fifi tupu mai, e tae roa mai i teie nei mahana. ʻŌ nei, mai te hōʻē au i te tahi mau matahiti aʻenei, muri nei, nā te ʻāpoʻoraʻa rahi nō Tuhaʻatoru nei, e manaʻo ē, e tuʻu au haere tiʻatono, ʻua tiʻa au ra, i tamariʻi aʻe haere mono i tōʻu nei pāpā, iā Firipi. Terā matahiti, haʻamataraʻa fifi, 1996. 25 nō Noera. Terā mahana, te mea fifi rahi i tupu, ʻua tuʻu-noa-hia mai te ʻōroʻa i mua ia mātou i roto i te pāroita, e ʻaita e faʻaararaʻa e aha te ʻōroʻa e tuʻuhia mai. Te auraʻa ʻua taui noa te ʻōroʻa i terā mahana. Teie nei, terā mahana, nā te ʻorometua Vaetua ia te ʻorometua i ō mātou i terā tau. Tīrītīrihia e tāpoʻi o te ʻōroʻa, terā paʻi ia te ʻōroʻa e vai nei, te pape ʻāri e te ʻuru. Reira ʻāueue te taʻata, pāroita, haʻamata atoʻa te pāroita e māniania, tamaʻi. Tae roa atu i te pō matahiti atoʻa, i reira atoʻa te rahi roa atoʻa atu ra, i roto iho i te parau tiʻatono, e tiʻatono, i niʻa paʻi ia i te pō matahiti ia, tā rātou mau faʻaitoitoraʻa, ʻaita i tae vāhi nei te faʻaitoitoraʻa, ʻua haere roa te parau nō te taui tāʻuerahia te ʻōroʻa, i reira te tītauraʻa i niʻa, māniania te haʻamataraʻa te peʻapeʻa, te māniania. ʻO nei rā, tātaʻi parau atu ra te rito i te pipi tiʻatono. Tupu tā mātou ʻāpoʻoraʻa i muri mai, ʻāpoʻoraʻa tiʻatono. Mātou mea ʻōpanihia i he paraparau, parau pipi tiʻatono. Mea te atoʻa ra e nehenehe tāʻu i he parau. Te atoʻa e nehenehe tāʻu i he parau. E tae terā mahana te parau ra rātou e taui i te ʻōroʻa. ʻUa parau rā vau ia rātou. Parau atoʻa i te ʻāpoʻoraʻa tiʻatono, tae noa atu, tei roto atoʻa tō ʻorometua Vaetua. Parau vau ia rātou i teie nei tā ʻoutou e taui i te ʻōroʻa. Tē pāhono mai ra te ʻauaha nō te aha. Parau vau ia rātou, e ʻere te ʻōroʻa nā ʻoutou. Tātou tiʻaʻau nō tātou i te ʻōroʻa. Nā te Fatu rā te ʻōroʻa, i tuʻu mai atu i teie nei ao, tā tātou e tiʻaʻau nei. Nō reira, ʻaita tātou e nehenehe e taui te ʻōroʻa. I te ʻāparauraʻa, hiʻo nei ʻoe te muimui ra paʻi te parau nō te ʻōroʻa hoʻi. ʻUa ravehia hōʻē tāpati. Terā nā mea e piti, e tāpeʻahia te tahi. Tā ʻōroʻa pane te uaina. Tāpeʻahia nā te mea, nā te ʻauaha, e tuʻuhia te pane te uaina. Te reira mahana, tū i terā, te mau māmā paʻari, vau mea ʻāpī au, tū i terā ia rātou, tahe te pape mata. Taʻi rātou, i te fare pure. Tahe te pape mata topa tahi i te fare pure. Te reira te mea ʻua tupu te aroha rātou ia. Tupu te aroha, ʻo te mea rātou, ʻia nā ʻoe e hia matahiti rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa. E te mahana tē vāvāhihia ra tō rātou tiʻaturiraʻa. ʻAita te tiʻaturiraʻa i nehenehe, nehenehe ai Ietu e au ai tāna parau te pane i te uaina. Terā tāna hōroʻa i teie nei ao. Nō reira, terā aroha tōʻu, ʻōroʻa i te taʻau. ʻŌroʻa i te taʻau e tē nehenehe e faʻaruʻe ia rātou nei terā. Tē nehenehe. ʻAe ora mai nei mātou, e tae atu ra hōʻē taime, putuputu mai nei mātou. E mātou hoʻi tō mātou pāpā, ʻae te tahi mau tiʻatono tei piri mai ia mātou. E putuputu atu ra mātou, ʻae te fare haʻapiʻiraʻa, mea fare tīvira. E nō te fānaʻo, i te fānaʻoraʻa nō mātou. E nā reira mātou i tae ra mai, i roto i terā fifi, i roto i te pāroita pape atoʻa nei. Pāroita pape, ʻĒtārētia ʻEvaneria paʻi i terā tau. Tae mai mātou. Tā mātou association terā i haʻamauhia e te association culturelle de la paroisse Papetoai, protestante de Papetoai. Teie nei, tō mātou oraraʻa, hui mātou nei tā fānaʻoraʻa, paʻari fea, paʻari hoa mātāmua. Terā i fau i Pereue, terā tiʻatono i fau i Pereue, e tā mātou hoʻi ʻōroʻa, ʻōroʻa pane i te uaina, e te mau fānaʻoraʻa i roto i Hiti Are, i Hei-Upaʻupa, i Haʻapaʻo i mea, hoʻi hoʻi mātou. ʻA te hīmene ra, hīmene nota, tē vai ra hoʻi tā parau hīmene, te hīmene rūʻau, e te hīmene tārava, tā mātou paʻi mau fānaʻoraʻa i roto, e tae roa mai i teie mahana. Papa, ʻia ora na, ʻia ora na. Mai roto rā i te mau parau, te mau taʻata pāroita i au tā mātou i roto i te mātāmua, e hou tauhia i te ʻōroʻa. ʻA tīaʻi tā rātou mau paraparau, i niʻa i terā parau ē, nō terā mea, Papetoai, i ʻō nei te ʻevaneria, te tepura, Papetoai nei, ʻia au hoʻi te mau mitionare taeraʻa mai. E mea ʻō nei atoʻa, te mea mātāmua roa, te ʻōroʻa, pane i te uaina, i te mahutiraʻa. E te revaraʻa nā roto i te Pōrīnetia nei, e tae noa atu i te mau pae fenua. Nō ʻō nei atu, nō Papetoai. Nō reira rātou e manaʻo atoʻa ai ē, nā ʻō nei i taui atoʻa ai te ʻōroʻa. Tā rātou parau. Nā ʻō nei atoʻa rātou i taui i te ʻōroʻa, e oti faʻahaere atoʻa i terā ʻōroʻa, Papeari, e te uru. Te uru i tō rātou manaʻo. En 1813, c'est ici qu'a été implantée la première école biblique, ici, dans ce district de Papetoai, et sous la responsabilité du missionnaire John Davis, dont l'objectif était de donner les premiers enseignements religieux aux gens non seulement de Papetoai, mais de Moorea. Donc c'est sur ce site que va démarrer la mission des missionnaires et aussi le début d'une ère chrétienne très importante, parce que c'est de Papetoai que va être formés les premiers missionnaires qui vont envoyer l'évangile dans d'autres îles, aux îles Sous-le-Vent, aux îles Australes et beaucoup plus loin. C'est à partir d'ici que la formation des premiers missionnaires maohi va commencer. L'événement important qui s'est déroulé à Papetoai, c'est la conversion du grand tahuʻa, Pati. C'est un tahuʻa renommé que les gens ont peur à l'époque. Lorsque les missionnaires ont commencé leur œuvre missionnaire ici à Papetoai, eh bien, Pati était contre les travaux des missionnaires. Par contre, lorsque, en 1813, une date très importante, il a voulu faire un défi avec les missionnaires de la LMS, de défier le pouvoir du Dieu de Pati et du Dieu des missionnaires. Et donc, cette expérience est très renommée ici à Papetôai, parce que, en fin de compte, Pati a pu réaliser que le pouvoir de son atua était sans effet, quoi. Par contre, à travers la prière que faisaient les missionnaires et que quelque chose allait se passer, et c'est ça qui a motivé Pati à changer, à laisser ses coutumes anciennes et embrasser la foi chrétienne. I ʻō nei, i ʻō nei, mahana mātāmua fāriʻi ai parau o te ʻevaneria. Mea nā Faʻatiʻi hoʻi i fāriʻi, e ʻōna hoʻi te tiʻatonu mātāmua i faʻatahinuhia i Pātitifā nei. Hou parare atu ai, nā Tahiti, nā Raʻiātea, haere roa atu ai nā ʻOteania mā. Te reira, haʻamauhia ia te hiero i ʻō aʻe, te paʻi fare pure. Fare pure mātāmua i terā i Pātitifā. Hōʻē rā ʻohipa māere, e mea manaʻo e tāʻu i tāpeʻa roa mai. Te faʻahiti ra atu pāpāruʻa ia. Teie paʻi vāhi, tiʻaraʻa fare pure. Nō te aha paʻi ʻō aʻe, fāriʻi, faʻatupu ai te fare, te fare pure. ʻEiaha nā Haʻapiti mā, nā ʻō Tahiti e te fenua ʻāiʻa, te fenua rahi. ʻO te aha i te faʻatupu i Tahiti, haʻamau i Tahiti. Tātara mai nei te pāpāruʻa atoʻa ia, faʻahiti ʻōna taramu mai tō Tahiti. Hōʻē poʻipoʻi, hiti mai terā, tītiʻa o terā. Tāpoʻihia te fenua teata, te rūpahu. Toe noa mai hōʻē ʻāpoʻo. E mea nā ʻō te hihi māna, te hihi rā. E tae atu ra tōna mahana i ʻō aʻe. Mai te hora 6 te poʻipoʻi e te hora 12, vai noa rā terā hihi mahana i terā fenua. E mai te hora 12 haere roa taupeʻeraʻa o terā, tē vai noa rā terā hihi mahana i ʻō. Manaʻo ra ia Pati, ā, te vāhi e hāmani i te hiero o te Atua. I tupu ai terā fare i ʻō. Mea nā ʻō ia tāʻu i haʻapiʻi mai tō mātou mau metua. Te fare pureraʻa mātāmua ia. Haʻamauhia i ʻō. E ʻere rā, mea haʻamau noa. E parau tōna. Hiʻo tātou te fare, e vaʻu tōna ʻōrapa. Te auraʻa, e vaʻu tōna rārā. Tōna menemeneraʻa, te upoʻo. Nō te mea, tē vai ra paʻi terā ʻāʻai tā mātou e nō ʻAimiho. ʻAimiho teie i terā ravaru, fenua peʻehia i te ʻaito. Tei parauhia e vaʻu tōna rārā. Tei ʻamu i te hotu mā te reva tāpara te one o te fenua ʻuri hae nō ʻAimiho. Terā ia. Nō te mea, e vaʻu tōna ʻāpoʻo mataʻi, e vaʻu atoʻa tōna mouʻa i ʻō nei ʻAimiho. I topahia ai i terā fare. Terā e vaʻu rā, e vaʻu mouʻa, e vaʻu ʻāpoʻo mataʻi. Tē vai ra Toerau, tē vai ra Maraʻamu, tē vai ra Maraʻaitahiri, tē vai ra te ʻĀrueroa, tē vai ra te ʻĀine, tē vai ra te Huatau, tē vai ra te Pāhapiti. Terā e vaʻu. I tuʻuhia ai i terā. Tō tātou mau rūʻau, e ʻere mea faufaʻa ia rātou te parau te moni. E ʻere mea faufaʻa ia rātou te parau te moni. Mea faufaʻa ia rātou tō rātou fenua, tō rātou taʻatoʻaraʻa, tā rātou mau ʻohipa. Te reira mea faufaʻa ia rātou. Teie mahana, nā vai tau. Iāʻu nei, ʻia ʻī ora mai terā tau, tei tāʻu oraraʻa faʻaʻapu tē ʻānaʻe atu ā, ʻua ʻite ra vau i te tauiraʻahia mātou. ʻA tahi tauiraʻa mātāmua roa mātou i tauiraʻahia. ʻA tahi ra ia hōtēra i ʻō nei. Terā ia Club Méditerranée. Tōna paturaʻa i ʻō nei. Teie nei, i reira taʻata, tō mātou taʻata tō Papatoʻai. ʻIa matara i tau. Nō terā mea hiʻo ra rātou, mea ʻōhie roa. ʻŌhie roa te moni, parau te moni. Te maoro, pūtē. Faʻaruʻe ra e rātou i tō rātou fenua. E reira tāpaparaʻa. E reira tāpaparaʻa. ʻO te pohe mau. ʻO te pohe mau. Teie mahana, e te club faʻahou. ʻUa ʻore. Tei hea terā mau taʻata teie mahana? Nā ʻō, ʻoia rā te peu. E toru ʻāvaʻe, tāpeʻa mau ʻohipa riʻi e toru ʻāvaʻe, e ono ʻāvaʻe. Hopeʻa hoʻi, ʻaita te fare. Faʻaruʻe i tō tātou oraraʻa, horo. E horo. Nā hoʻi tō ʻoe ora, e rā noa e piʻi iāʻu. Quand j'étais petit à l'époque, ma grand-mère, elle faisait des couronnes, des couronnes de terre, des colliers, des petits trucs pour s'attacher sur le corps, avec des fleurs. Et le soir, moi, avec ma grand-mère, on ira au club et on les vend. Ma grand-mère les vend, mais moi, de mon côté, j'allais chercher les touristes pour venir la voir. Et petit à petit, c'était comme ça un petit peu qu'on vit avec le Club Med. Et le Club Med, c'est quelque chose de très important pour le village de Papetoai. Et aussi le village de Haapiti qui est juste à côté, entre les deux villages. C'est les deux villages avec qui le club, il travaille en même temps avec les touristes. Quand j'ai commencé à travailler au club, c'est comme ça que j'ai oublié un petit peu le dimanche. Et quand j'ai oublié le dimanche, si moi je dis j'ai oublié un petit peu le dimanche, c'est que le travail du club m'empêche un petit peu de revenir à l'église. Et quand j'ai commencé à parler à mon chef de village que j'ai envie de revenir un petit peu à l'église, à chaque fois il me dit non. Parce que si jamais tu quittes le village, même pour une demi-journée, tu quittes le village, les touristes vont se demander où est-ce qu'il est. Et ça, c'est vrai. Parce que dans le village du club, je dis pas que je suis un homme très, comme genre de star, non. C'est que, à l'époque, j'aime bien animer les gens. Dès que je prends une guitare, les gens, ils sont là. Dès que je prends un ukulélé, les gens, ils sont là. Eh ben, c'était ça qui m'a retenu tout le temps, tout le temps, tout le temps, sans savoir que le Seigneur m'appelait. Et quand j'ai perdu ma mère et mon père, c'est comme ça que je suis revenu en arrière. Je me dis, je retourne là où je suis. Ben, c'est comme ça que je suis revenu dans l'église. Matahiti 1977. ʻUa vaiiho mai au i te hōtēra Club Méditerranée. Mai reira mai, tā mātou ʻohipa, faʻarearearaʻa ia te popaʻā. ʻIa tae anaʻe mai, e ʻia hoʻi anaʻe, tā mātou ia ʻohipa. Faʻarearea, e i niʻa i te vāhi inuinuraʻa, tā te popaʻā. E tae noa atu i te vāhi tāmāʻaraʻa. E inuinu mātou i reira. E inuinu rātou, e ʻārearea mātou. E te tahi taime, hōʻē taime i te hepetoma. E tupu na te tahi faʻarearearaʻa, nā te popaʻā i niʻa i te motu. Parauhia terā mea e pique-nique. Mai reira, te taʻata faʻarearea i ʻō, ʻo vau hoʻi ia. Nāʻu e haʻapiʻi i te popaʻā, faʻaʻori Tahiti, ʻori māʻohi. E ʻua rau atu, faʻarearearaʻa. E terā roa mau tau atoʻa, e tē haʻapiʻi ra vau iāʻu te haʻuti parauhia ʻukulele. Mea haʻapiʻi vau i teie mea mauhaʻa, e ʻite mai ai. E nā, ʻārearea noa mai ai, pihaʻi i tō parau ʻohipa hoa mātāmua, feiā faʻarearea o te club. Mai terā tau, ʻore vau e tae i te pureraʻa, e tae noa mai i te ʻōpaniraʻa. E atu haʻamata ra haere i te pureraʻa. E pauroa hoʻi te tāpati, haere i te pureraʻa. Nā reira te mau hīmene, haʻamataraʻa mai te hīmene parau fare pureraʻa, terā hoʻi mau parau hīmene tahito. Hīmene noa hia ra, ʻaita e tītā, ʻaita e ʻukulele. Muri mai, faʻanahoraʻa ʻāpī, nehenehe paʻi tā tātou ʻupaʻupa hīmene e ʻāfaʻi i te fare pureraʻa. Te reira te tahi vāhi, ʻua taui ia tā tātou fare pureraʻa. Tē taui ra. E faʻahoʻi mai hoʻi paʻi i tā tātou faʻanahoraʻa. Faʻanahoraʻa ia te māʻohi. Mea māʻohi hoʻi, terā mau tau. Terā mau tau ra, ʻaita tō tātou ʻite. Fare pureraʻa terā mau tau, i niʻa paʻi i te marae. E te tau ra, e fare. Teie nei, tē hinaʻaro faʻahou ia ra terā mau ʻohipa, faʻahoʻi faʻahou mai i teie mau tau. Nō te mea, te hīmene, nō te faʻaʻoaʻoaraʻa hoʻi i tō tātou Atua. Te reira noa, e ʻere nō te haere hīmene e te mau hīmene taere i te mau taime, e fiu atoʻa paha te mau taʻata. Te mau tau, rohi ai te tītā, te ʻukulele, te tōʻere, te pahu, te mau huru atoʻa, mau ia. Tā tō tātou Atua hāmani mai i tō tātou fenua, te mau rāʻau atoʻa. Teie nei, hāmani te mau ia. Depuis 2004, on a changé de nom, Église protestante Maui. C'est pour revendiquer les deux choses. Notre appartenance confessionnelle au niveau protestant et puis de revendiquer aussi au niveau culturel en tant que Maui. Donc, il y a ces deux choses-là que l'Église revendique. Quelque chose a commencé. Je crois tout au départ, lorsque les missionnaires sont arrivés, d'abord la langue, hein, puisque la Bible a été traduite par Henri Nott, le missionnaire Henri Nott, soutenu par le roi Pomare. Et c'est pour ça que l'Église protestante, c'est un peu le gardien aussi de la langue, hein. Et c'est vrai, dans ces structures-là, on apprend la langue à travers les prières, les textes bibliques. On apprend ça aux enfants depuis petits lorsqu'ils vont à l'école du dimanche. Et on encourage lorsqu'ils deviennent plus grands. Et puis ça continue. Dans toute l'église, tout se fait en reo Māʻohi. Depuis l'école du dimanche jusqu'au synode, on parle reo Māʻohi dans l'église. Et il faut encourager ça. C'est important, la langue. C'est important aussi d'apprendre d'autres langues. À l'école, on apprend le français, on apprend l'anglais, hein. Maintenant, il y a le japonais aussi. Mais pour un peuple, c'est bon. Pour lui, c'est important d'apprendre sa langue, de connaître sa langue, sa culture, sa terre. E tā tātou mau rā pure ʻua mau. E. Pure tāmāʻaraʻa, pure taʻotoraʻa. E. ʻUa mau. E. Rolanda. Te Atua ē, haʻamaitaʻi atu mātou iā ʻoe, nō tā mātou hōroʻa mai tauturu tō mātou tino, ʻia ora tō mātou vārua. ʻĀmene. E aha terā? Pō. E rē. ʻAi. Terā. Tariʻa. Tariʻa. Nō te aha te tariʻa? Faʻaroʻo. Nō te faʻaroʻo. Faʻaroʻo te aha? Parau. Te parau. Ā? E aha terā? Manimani rima. Manimani rima. Tuarima. Tuarima. ʻApu rima. ʻApu rima. E terā? Poro rima. Poro rima. Poro rima. Poro rima. Ok. E aha terā? ʻArapoʻa. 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 E terā? Les cheveux. Mana, reo Māʻohi. Rouru. ʻAna, ʻana. ʻIte roa terā tamaiti e rouru. Terā 20 ra nō Fepuare. Haere tātou te fārereiraʻa tama, ā? Tē mau noa ra tātou? E. E aha te ʻohipa e tupu terā mahana ra? Ā? E aha? Tē vai ra te tama hou, tōʻu arataʻi, tiʻarama, matahiapo. Mana, nō roto ʻoe te tāvai pupu. Tiʻarama. Tiʻarama. E aha tā ʻoutou e haʻapiʻihia? E aha te mau mea e mau mai ra iā ʻoe nō taua mahana ra? Mea nui rore. Rore. E aha atu ē? Pōhue. Pōhue. E aha atu ē? Tītaro. Pairaʻa tāporo. Rere. Ā? Ok. Rere. Rere. E aha atu ē? Ā? Mea, mea, ʻapu haʻari. ʻApu haʻari, tiʻa ʻapu haʻari. Ā? E aha atu ē? Pule pūrou. Rau ʻāʻai? ʻAe. Rau ʻāʻai, ā? Nāhea parau e terā mau ʻohipa, taua mahana, nāhea parau e? Tūʻaro māʻohi. Tūʻaro māʻohi. T'as vu la balise jaune ? Haere fānaʻo mai ā tātou te mau rauti, a Pepe. Vous voulez parler quoi ? En français ou en tahitien ? Français. Français et en tahitien. ʻAita ʻoutou i ʻite ? Oh, yeah, il faut parler tahitien, hein. C'est dur, c'est dur, hein. Non, parau Tahiti, mais ouais. Ok ? Allez, allez, encore une. Moi, j'ai été adoptée par mes grands-parents. Et en ce temps-là, c'était vraiment strict. Pour l'école du dimanche, c'était jupe grenat et une chemise blanche. Et les cheveux tressés en deux pour les filles. Et pour les garçons, c'était pantalon grenat avec une chemise blanche. Et c'est pareil aussi pour les jeunes, UCJG. C'était la jupe bleue et avec la chemise blanche. Et pour les garçons, c'était le pantalon bleu avec une chemise blanche. Moi, je peux dire vraiment, en ce temps-là, c'était vraiment strict. Je garde de beaux souvenirs en ce temps-là. Les tenues aujourd'hui, il y a un grand changement. Il y a le paréo et la chemise pour les hommes. Même pour les femmes. Moi, je ne suis pas en train de dire que je ne peux pas mettre un paréo. Mais je pense à ce que ma grand-mère m'a dit. Voilà. Tu vas au culte, je ne te vois pas mettre un paréo. Je te vois mettre une robe ou une jupe. C'est ça, c'est ça. Moi, ce que je retiens d'elle, c'est ça. C'est ça ce qu'elle m'a appris. C'est pas je veux pas mettre, mais je pense qu'elle m'a dit, il faut vraiment que pour aller au culte, il faut prendre une robe ou mettre une jupe. Les hommes diacres, aides-diacres ou évangélistes, ils mettent des paréos. Parce que ici à Papetoai, c'est la liberté, c'est libre. Voilà. Tu peux mettre ce que tu veux. Voilà. C'est pareil pour les hommes et pour les femmes. Bon, il y en a certaines personnes qui nous disent, sur la tenue, ils sont pas trop d'accord, ils sont contre, ils sont pour. Et pour moi-même, je les explique la mort du Seigneur qu'on a mis sur la croix, il avait tout juste un petit paréo. Pour moi, pourquoi nous, nous avons un paréo qui atteint presque la terre ? C'est pas ça qui gênerait. Et pour moi aussi, pour un Māʻohi, il est toujours en tenue de paréo chez lui. Le soir, avant de dormir, il est en paréo. Et pour un Polynésien, pour un Tahitien, pour un Māʻohi, avant de dormir, il fait toujours sa prière. Et il est toujours en paréo. Le matin, à son réveil, la première des choses qu'il fait, c'est de remercier le Seigneur. Il a toujours son paréo. Et pour moi, pourquoi ne pas entrer dans le temple avec le paréo ? Ici à Moorea, je parle du troisième arrondissement, il y a six paroisses. Et dans les six paroisses, fait partie la paroisse de Haʻapiti. Il y a la paroisse de Afareaitu, la paroisse de Papetoai, la paroisse de Teavaro et la paroisse de Maharepa. Pour le troisième arrondissement, la seule paroisse qui n'est pas encore impliquée dans la vision du protestant Māʻohi, c'est Haʻapiti. Pour eux, le changement qu'il faudrait apporter ici vis-à-vis de l'église protestante Māʻohi, décision qui a été prise, qui a été faite, c'est pas pour aujourd'hui. Ici, c'est pas que, c'est plutôt le manque de compréhension qu'il y a vis-à-vis à tout ce changement. Moi, c'est pouvoir répondre à la question, pourquoi l'eau de coco et pourquoi pas le vin ? Pourquoi le coco et pourquoi pas le pain ? Pourquoi le paréo, pourquoi pas la veste ? C'est plutôt cette façon de voir les choses qu'il faudrait apporter plusieurs réponses avant que la paroisse de Haʻapiti puisse changer, puisse accepter ce changement. Réflexion faite après différents enseignements, il y a des paroissiens qui disent que le changement d'aujourd'hui, ça ne sert à rien. Pourquoi ? Qu'est-ce qu'on veut ? On veut un changement au niveau vestimentaire, au niveau de la Cène, ou on veut des paroissiens qui croient en Jésus-Christ ? Est-ce que Jésus nous a dit de retirer la veste ? Est-ce que Jésus nous a dit de prendre l'auto, de prendre l'eau de coco ? Est-ce que Jésus nous a dit de ne plus prendre le vin, de ne plus prendre le pain ? Toutes ces questions-là passent. Et ces questions-là, il va falloir répondre. ʻIa ora na maitaʻi tō te ʻāpoʻoraʻa tiʻatonu. Tātou tei riro e arataʻi fātata i te Atua i te ʻōvī nei. La foi chrétienne aujourd'hui, elle est souvent confrontée à divers problèmes. Un de ces problèmes, c'est la culture. Ici à Haʻapiti, le diacre n'est pas là pour apprendre aux différents paroissiens ce que c'est que la nature. Les paroissiens le savent déjà. Mais les diacres sont là pour apporter le plus à leur foi chrétienne. Aujourd'hui, pour la paroisse de Haʻapiti, pour le conseil de diacres de Haʻapiti, aller leur dire aujourd'hui, aller leur dire que la formation passera dorénavant par ton savoir culturel pose problème. Parce que pour eux, c'est plutôt le cultuel qu'ils ont besoin, mais pas le culturel. E, te parau nō te ʻōroʻa, terā hoʻi e taʻe purotu ra ʻua taui te faʻatereraʻa. Taui atoʻa te ʻōroʻa. Nā te haʻapiʻiraʻa a te mau ʻorometua i teie mahana, i taui e haere i te nātura. Mātou, ʻaita mātou e haere. Nō te mea, te tātararaʻa a Ietu, hou tōna hoʻiraʻa. ʻUa faʻariro ʻōna i te vine, te mea, te pane, ʻāmuihia hōʻē mau hua i roto i tōna vaipūraraʻa noa, i te mau ʻaiva, ʻoia hoʻi, e ʻĒtārētia terā. ʻUa ʻāmuihia i roto tā mau hua, riro mai nei hōʻē faraoa. Ā, tōna ia tino. E, mai te mau pūpā vine i purara noa i terā vāhi, terā vāhi, ʻāmuihia i roto i te ʻāua. E hia ra i te ʻāhuru, ʻo te ʻĒtārētia terā faʻaauraʻa tā Ietu, nō e pūpā vine, e pūpā, ʻāmuihia atu ra riro mai nei e uaina. Parau atu ra Ietu, e rave ʻoutou i te tāpaʻo, te pane, tōʻu ia tino, ʻo faʻatere i terā ʻautaro, e teie nei ʻāua, tōʻu ia toto. E ʻamu ʻoutou e inu, ʻa manaʻo ra na ʻoutou i tōʻu pohe tātauro, e tae noa atu i te hopeʻa. Nō reira, ʻaita mātou e taura, i ʻō noa mātou. Ia Iehova e te faʻanahoraʻa. Fānaʻo mai tō tātou Fatu, tā tātou i tiʻaturi nei, te hinaʻaro. Pureraʻa tau i tupu i teie nei matahiti, mātou ia te tōmite haʻapiʻiraʻa Tāpati i tere atu i roto i te pāroita nō Papetoʻae. ʻAhu atu hoʻi mātou i te hau o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, terā tā tātou e mātau nei te parau e grenat et blanc. Teie nei parau atoʻa nō te hīmene, hīmenehia mai tē vai nei te parau te ʻupaʻupa, te ʻukulele, te kītara, faʻaʻiohia atoʻa mai te pāroita Papetoʻae i roto. Nō te parau o terā mau mauhaʻa, tō mātou nei mau manaʻo, mea tano terā mau mauhaʻa e faʻaʻohipahia i rāpae aʻe te mahana Tāpati, e i rāpae aʻe atoʻa te parau o te pureraʻa. Nehenehe paʻi te mau mauhaʻa e faʻaʻohipahia i roto ānei te parau o te hōtēra. ʻUa haere roa mai terā mahana tē fāriʻihia ra mātou mai te mau touriste ra te huru. ʻAita atu ra mātou i tomo faʻahou i roto i te fare o te Atua. Tē tomo ra mātou i roto i te tahi hōtēra. Te huru ia o tō mātou nei, tō mātou huru i terā mahana te haereraʻa mātou i te pureraʻa tau. Nō reira, e ʻere mea ʻōhie, mea faʻaitoito rā, nō te mea e tuhaʻa hoʻi terā nā mātou, tē tere atu i roto i te pāroita nō Papetoʻae. On s'est rassemblés, le troisième arrondissement, nous avons essayé de réfléchir, de voir un peu qu'est-ce qu'on va faire, qu'est-ce qu'on va faire pour essayer d'aider ces paroissiens-là à ce qu'ils comprennent qu'ils sont tous frères et sœurs en Christ. L'année dernière, nous avons mis en place une scène. Au lieu de prendre le pain, le uto, le vin ou l'eau de coco, nous avons fait ça sous partage. Nous avons fait un repas communautaire. Sur la même façon de faire, avec la bénédiction des mets, bénédiction du sang du Christ, la même façon de faire, mais en remplaçant tout, remplacer le vin, remplacer le pain, remplacer l'eau de coco, remplacer, tout remplacer et mettre en place un repas communautaire, un grand matahiti. Ça a été une réussite. Et nous pensons que à chaque fois qu'il y aura un rassemblement, un grand rassemblement du troisième arrondissement, que ça soit au niveau des jeunes, que ça soit au niveau de l'école de dimanche, que ça soit au niveau des mamans, que ça soit au niveau des paroisses, des grandes célébrations, nous avons décidé de continuer sur cette même démarche. Continuer sur ce festin, sur cette joie, ce partage communautaire, ce jour-là qu'on a vécu à Papetoʻae. a certaines qui disent que le temple, c'est la maison de Dieu, c'est la maison du Seigneur. Moi, je dis, la maison, le temple a été bâti par des personnes, par des gens. Mais c'est cette idée-là, c'est que pour que tout le monde se rassemble un jour dans la semaine pour prier, pour remercier Dieu de son amour. Mais pour moi, la maison de Dieu, c'est la terre entière. E tātara atoʻa ia tātou tō tātou oraraʻa. Terā tau i haerehia mai tātou, iāʻu nei tātara vau iāʻu, ā. Iāʻu, e taʻata faʻaʻapu vau. E taʻata faʻaʻapu vau, taʻata tāʻia vau. ʻAita tāʻu ʻohipa. Tei tōʻu oraraʻa, terā paʻi ia tau. Tāʻu tiʻaturiraʻa, tōʻu fenua, e te tai. Tāʻu terā tiʻaturiraʻa. Tiʻaturi vau ē, terā anaʻe tōʻu ora e tātou. Tē vai ra te tahi mau taʻata haere mai iāʻu ra, e parau-anaʻe-hia te parau nā te Atua, e? Pāparau anaʻe tātou i te parau nā te Atua. E parau ʻoe iāʻu, e aha te parau nā te Atua? Teie te parau nā te Atua, e faʻatoro ʻoe, ʻoe, ʻite vau e faʻatoro ʻoe iāʻu i te Pīpīria. Nā ʻō ʻoe iāʻu, teie te parau nā te Atua. Nā reira. Pāpī e terā. Parau nā te Atua terā. Ē nā. Terā tā te Atua parau. Tōna auraʻa mau mea nā ʻō. Parau ihora te Atua i te fenua ē, faʻatupu mai te rāʻau. Faʻaroʻo roa te fenua. Faʻatupu mai nei te rāʻau. E aha te tumu? Nō te mea terā mau mea nō roto mai te parau a te Atua. Terā te parau a te Atua. Te fenua.